Nii, tervist! Et täna oleme jõudnud siis Narva malevkonda, kus valmistame kodumaisest seast šašlõkki. Et oleme siia võtnud väikse tüki kaela karbonaadi ja lõigume selle lahti. Need tükid teeme mitte väga suured ja mitte väga väiksed, keskmiselt 70-100 grammi. Nii. Ja nüüd tuleks ära lõikuda meil sibul. Et sibulad lõigume lihtsalt pooleks ja ei tee mitte väga suuri tükke. Keskmiselt sellised normaalsed tükid. Pärast saaksime pigistada sibulast kohma välja. Segame hea kohta. Sibul on lõigutud. Järgmisena natukene pressime sibulast mahla välja. Kätte vahel mudime teda. Pigistame. Sellisena ka imendub lihas natukene paremini. Kui see on tehtud, siis lisame lihale soola. Ehk siis kindlasti ta peaks olema meresool. Peine teraline. Meresool ei võta lihast nii kiiresti vedelikku välja. Samamoodi, et mudime selle soola siia liha sisse. Ja seejärel lisame ka tavalist musta pipart. Nii, nüüd paneme ta siia sibula juurde liha. Ja segame ta kerged läbi. Lisaksin siia lihale juurde veel natukene tomatipastat. Et tomatipasta annab siis lihale valmides sellise meeldiva tumeda värvuse. Nii, maitseained on lisatud. Lisame siis minu arust, mis minul on kõige tähtsama komponendi sidruni. Pigistame siis sidrunil mahla, mis teeb siis liha eriliselt pehmeks. Lõikame sidrunil pooleks ja lihtsalt pigistame siia sisse. Et ei pea palju pigistama. Et ühest poolikust sidrunist täiesti piisab. Ja segame jälle läbi. Oleme selle läbi seganud. Oleme kaane peale. Ja see läheb külmkappi paariks tunniks. Olles nüüd külmikust välja paari tunni pärast võtnud liha, et paneme liha vardasse. Õige šašlõkk minu arust peab olema varda otsas, mitte resti vahel. Kuigi resti vahel on mugavam teha.
tegelikult vardad me enne ajasime kuumaks, ehk siis kui liha lükkame kuuma vardasse, siis ta vaikselt keskelt hakkab juba küpsema. Nii, vardas valmis, liigume ahju juurde. Nii, paneme siis liha sütele. Et sööd on päris kuumad juba. Valmis on ilusti kruun, äri küpsenud, vahlane väike